Nyanggra Pilgub warsa 2018, krama sané wénten ring KRB kaaptiang kantun prasida ngwigunayang hak pilih. Mapakiatan ring tempat pemungutan suara TPS majanten kagenahang ring zona aman. Erupsi Gunung Agung kaaptiang nénten mawasana majeng pamargin Pilgub sané jagi kamargiang ring tanggal 27 Juni warsa 2018. Krama pamekas sané magenah ring KRB kaaptiang kantun prasida ngawigunayang hak pilihnyané. Ketua DPRD Karangasem I Nengah Sumardi maosang, KPU wiadin Bawaslu taler sampun maprakanti sapunapi mangda krama sané jenek ring KRB prasida ngawigunayang hak pilih. Punika taler majeng krama sané kantun wénten ring pengungsian. Saya kira sistematis dalam konteks pemilihan pilgub itu kan, kemarin, atas koordinasi dengan KPU, dengan Bawaslu, termasuk juga dari Forkopimda, mengharapkan dari sisi pemilihan ini kan tidak ada mengurangi hak pemilih seseorang. Jadi kita akan tetap fasilitasi di mana beliau mengungsi karena sudah, apa namanya, difokuskan tempat-tempat pengungsian, saya kira itu sudah tidak ada masalah. Hanya sebatas TPS-nya yang baru digeser gitu. Karena di daerah, termasuk daerah Bebandem ini kan ada beberapa dusun yang sudah mengungsi. Nah, dalam kondisi pengungsian sekarang pun masih di dalam kawasan KRB 3. Jadi itu tetap akan direlokasi pemilihannya tetap di daerah yang zona aman gitu. Erupsi Gunung Agung jagi nénten mawasana majeng pamargin pilkada. Krama ring KRB majanten prasida ngawigunayang hak pilih, nanging TPS-ipun menawi jagi kagingsirang. Gung Krisna, Bali TV.